السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. معكم قناة أم يقين غوليزا. مرحبا بالجميع، إن شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم إن شاء الله غادي نحط لكم اختبار كومبوزيسيون دو بروميير تريمستر البروميير اني موين، سنة أولى متوسط. طبعا ما نقول هذا الاختبار حنا غير غادي نحلوه ونشرحوه مع بعض. دونك بقاو معايا. Je vais lire le texte, je vais lire les questions, ensuite on va passer à la correction. Donc, نقرأ النص ومن بعد نديرو الترجمة مع بعض. L'importance du sport. Avec la propreté et une alimentation équilibrée, le sport assure une bonne hygiène de vie. Mais pourquoi est-il important de pratiquer du sport? Le sport est une activité physique très importante pour le corps humain. Il est excellent pour le cœur et la circulation du sang, les poumons et la respiration. Il entretient les muscles, permet de rester mince et d'éviter l'obésité. Il y a des sports collectifs comme le football et le basketball et des sports individuels comme le karaté et l'athlétisme. Bouger et faire du sport permettent donc de garder une bonne forme physique et d'éviter plusieurs maladies. Alors, هنا ان شاء الله غادي نحط لكم الصوره في المنتدى، داكوغ، الصوره تاع السوجي في المنتدى، وتلقاو في اول تعليق مثبت تلقاو رابط التحميل. الا ما عرفتوش تحملوه غادي نحط لكم رابط فيديو دايره كيفيه التحميل، شوفوا هذاك الفيديو وحملوا الموضوع. دونك هنايا واش راه يهضرنا لامبورطونس دو سبور، اهميه الرياضه. قال لك بالنظافه واليمونطاسيون ايكيليبري والتغذيه المتوازنه، نزيدوا لها الرياضه، نحافظوا على الصحه تاعنا. مي وعلاش الرياضه يعني مهمه جدا؟ عطانا سؤال لماذا الرياضه مهمه. لو سبور ايت اون اكتيفيتي فيزيك، قالك الرياضه هي يعني حاجه بدنيه، حركات بدنيه مهمه جدا للجسم الانسان، وهي مهمه وهي رائعه excellent pour le cœur للقلب ودوران الدم والرئتين والتنفس. Il entretient les muscles يعني يحافظ على العضلات. permet de rester mince et d'éviter l'obésité. قال لك يحافظ على الجسم الرقيق ونتفاداو السمنه. Il y a des sports collectifs، كاين رياضات جماعية كما كرة القدم، كرة السلة. et des sports individuels، رياضات فردية كما الكاراتيه والألعاب القوى. bouger et faire du sport، التحرك والقيام بالرياضة يعطينا نقدروا بهم نحافظوا على لا فورم فيزيك، على الجسم، وتفادي عدة أمراض. دونك بالملخص أنا نهضروا على الرياضة وأهمية الرياضة بالنسبة للجسم وبالنسبة للإنسان. D'accord? Donc maintenant on va voir les questions. Alors, la première question, قال لك compréhension de l'écrit عليها 13 والبرودكسيون 7. داروا قلبوا داروا هنايا 12 وبرودكسيون écrite عليها 8. D'accord? La question numéro 1, de quoi parle-t-on dans ce texte? De quoi parle-t-on dans ce texte? هذا التكست on parle de quoi? سيو تفهموا وحدكم. D'accord? Pour avoir une bonne hygiène de vie, on a besoin de quoi? Pour avoir une bonne hygiène de vie, تاني نحوس عليها في النص ونشوف on a besoin de quoi. 3. Ce texte sert à raconter une histoire, à expliquer. نختار وحدة، قال لك choisis et encadre la bonne réponse. اختار ودير في إطار الجواب الصحيح. 4. À quelle question répond le texte? هذه قلحتها. D'accord? هذه قلحتها. داكوغ، صحه. نروحوا الفري ومن بعد ننجموا نحلوها مع بعض، ما كاش مشكل. نروحوا 5. répond par vrai ou faux. Le sport permet de rester mince. نشوف هذه الجمله اسكو vrai ولا faux. Le football et le basketball sont des sports individuels. نشوف هنا vrai ou faux. Bouger permet d'éviter des maladies. نشوفوا la vrai ou la faux. 6. Encadre la proposition subordonnée relative et entoure l'antécédent. احنا قرينا la proposition subordonnée relative وفهمناها وفهمنا l'antécédent واش هو. دونك عطانا هذه الجمله la natation est un sport qui consomme beaucoup d'énergie. نسطر j'encadre على la subordonnée relative j'entoure وندور على l'antécédent. صح. 7. Écris les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. قرينا le présent de l'indicatif، قرينا être ou avoir au premier groupe, deuxième groupe، وفي الأخير قرينا
troisième groupe ماذا بكم تحفظوهم. Les enfants faire le sport, ils partir au stade. هنا ponctue le texte suivant. هنا c'est la ponctuation. La ponctuation واش معناتها؟ معناتها النقطة الفاصلة، نقطة فاصلة، نقطتين، المطتين، المطة، كاع هادو يدخلوا في la ponctuation. La natation est un sport, elle nous permet de brûler les graisses, développer notre endurance. Donc وين ما كاين الأقواس هنايا نحط la ponctuation اللي لازم تنحط. D'accord? La production écrite نقراوها مع بعض. La production écrite راهي يقول لك ton camarade qui souffre du surpoids، الصديق تاعك عنده السمنة، راه يعاني من السمنة، se déplace souvent en voiture، باش يروح من مكان لمكان لازم يروح بالسيارة يعني باش يوصل للمدرسة. Et ce malgré une distance courte. Une distance courte يعني رغم انه المسافة قليلة صغيرة بصح لازم يروح بالسيارة لانه يعاني من السمنة. Écris un court texte pour expliquer la nécessité de faire la marche à pied. قال لك اكتب نص صغير ولا فقرة صغيرة باش تتحدث على أهمية المشي. أهمية المشي. نروحوا نشوفوا دروك. انتم دروك تحبسوا تحملوا الموضوع ولا تشوفوا الصورة ولا ديروا بوز تحلوا هذا الموضوع وحدكم ونروحوا نشوفوا من بعد ترجعوا تشوفوا التصحيح مع أم يقين. داكوغ؟ دونك نبداو نشوفوا التصحيح. غادي نبداو ان شاء الله الإجابة مع بعض. داكوغ؟ دونك ان شاء الله تكونوا جاوبتوا وتمكنتوا من الأسئلة. Donc la première question, de quoi parle-t-on dans ce texte? على واش رانا نهضروا في النص؟ ولا يكتب لك de quoi s'agit-il dans ce texte? Soit يقول لك de quoi parle-t-on ولا de quoi s'agit-il dans ce texte. Donc dans ce texte on parle de quoi? De l'importance اللي هي العنوان تاعنا l'importance du sport. ولا تكتب غير on parle du sport. Donc dans ce texte on parle de l'importance du sport. صح. Pour avoir une bonne hygiène de vie on a besoin de quoi? أنا نروح نحوس على bonne hygiène de vie. كي نحوس avec la propreté et une alimentation équilibrée, le sport assure une bonne hygiène de vie. ها هي لا une bonne hygiène de vie. بصح شكون هو؟ c'est le sport. بصح le sport معامل مع la propreté et l'alimentation équilibrée. Donc نكتب pour avoir une bonne hygiène de vie on a besoin de quoi اللي نقلعها de quoi? De la propreté النظافة virgule une alimentation équilibrée et le sport. Voilà. مهم غادي تلقاو الإجابات في الموضوع. خلاص. Donc pour avoir une bonne hygiène de vie on a besoin de la propreté, une alimentation équilibrée et le sport. راها في السطر الأول راها باينة. روحوا la réponse 3. Ce texte sert à raconter une histoire ou la expliquer. Raconter une histoire يعني راه يحكي لنا قصة. وانتوما كاع لي تكست النصوص اللي غادي تقراوهم في السنة الأولى متوسط سي دي تكست اكسبليكاتيف. راها تشرح. قال لك encadre. راني j'ai encadré la réponse. expliquer. وعلاش expliquer؟ عندنا une question. يطرح سؤال ومن بعد يعطينا الأجوبة ويشرح لنا هذاك السؤال. دونك هنايا قال لك à quelle question répond le texte. À quelle question répond le texte اللي هي pourquoi est-il important. نكتب la question السؤال. قال لك على ماذا يجيب يعني النص على أي سؤال يجيب على أي سؤال. Pourquoi est-il important de pratiquer du sport. قال لك علاش هو مهم للقيام بالرياضة. صحيح هذا هو السؤال. لو تكست النص يجيب على هذا السؤال اللي هو راه هنا في هذه الفقرة. ها هو لا. Très bien. نروحوا vrai ou faux. Le sport permet de rester mince. نحوس على هذه الجملة. هنا نحوس على كلمة mince. ها هي لا.
قال لك le cœur est bon permet de rester mince. شكون هو؟ c'est le sport. Le sport nous permet de rester mince. Donc هنايا vrai. Le football et le basketball sont des sports individuels. قال لك اللي هما رياضات فرديه وحنا نعرفوا بلا ما نشوف في النص نعرف باللي خطا لان الفوتبول والباسكتبول سي دي سبور سون دي سبور كوليكتيف دونك فو وراهي مكتوبه هنايا ها هما لا فوتبول sport collectif comme le football et le basketball. Donc, ماشي individuel, ce sont des sports collectifs. صح. Bouger permet d'éviter des maladies. راح نحوسوا عليها ها هي لا bouger et faire du sport. ها هي لا d'éviter plusieurs maladies. Donc ها هي لا bouger nous permet d'éviter plusieurs maladies. Bouger اللي هو التحرك. Donc هنايا vrai. Très bien. نروحوا نشوفوا وعدوا النقاط راهم دايرين لكم النقاط. Encadre la proposition subordonnée relative et entoure l'antécédent. صح. La proposition subordonnée relative قلنا تبدا بكي. ها هي لا qui consomme beaucoup d'énergie. Je vais l'encadrer. Voilà. L'antécédent شكون هذا هو اللي انا نهضروا عليه اللي qui consomme beaucoup d'énergie. C'est le sport. قلنا دائما l'antécédent يكون قبل كي ويكون اسم. Voilà, un sport qui consomme beaucoup d'énergie. D'accord? Très bien. Nous allons le 7. Mets les verbes entre parenthèses au présent. Écris les verbes entre parenthèses au présent. Les enfants, on a le verbe faire. Donc, les enfants, c'est un nom, c'est un sujet qui est au pluriel. On peut le faire assez, ouais, il avec S. Donc, il avec S, faire, je fais, tu fais, il fait, nous faisons, vous faites, il ou elle avec S font. Donc, نكتب font. نكون حافظو bien sûr. Il avec le verbe partir, partir يكمل بالIR, mais c'est un verbe du troisième groupe. ندير part. D'accord? هذا من المجموعة تاع SST. SST. Donc ماذا بيكم تشوفوا الفيديو راني دايره الشرح مبسط وكافي على لي فيرب du troisième groupe. هنا قال لك ponctue le texte suivant. غادي نديرو la ponctuation. La natation est un sport. هنا ال لو كان دايرينها ماجيسكول نديرو نقطة بصح من دايرينها مينيسكول ندير فاصلة. ان نو بيرمي دو هنا غادي تجي لينوميراسيون غادي نبدا ندير التعداد ندير قائمة دونك ندير نقطتين ندير مطة تاعي برولي لي غريس مور برولي لي غريس كاين فكرة أخرى هذه الفكرة الأولى وهذه الفكرة الثانية دونك ندير فاصلة بالنقطة داكوغ ومن بعد نزيد المطة هنايا الفكرة كملت ندير نقطة. Donc la natation est un sport. Elle nous permet de ندير نقطتين brûler les graisses هنا نقطة فاصلة بالنقطة تاعها développer notre endurance. هذه la ponctuation تاعنا. Donc نقطتين تعطينا التعداد لي نيميراسيون المطة تاني لي نيميراسيون ياك باش نشرحوا فاصلة تعطينا ما بين فكرتين خلاص والنقطة نهاية الكلام. Donc maintenant on va passer à la production écrite. Donc في la production écrite قالوا لي بلي ton camarade ولا ta camarade elle souffre de surpoids تعاني من السمنة وما تمشيش دونك قال لك اكتب فقرة قصيرة باش تهضر على أهمية المشي اللي هي la marche à pied. Donc أنا درت عنوان l'importance de la marche à pied أهمية المشي. D'accord? La marche à pied, نديرو تعريف. La marche à pied est un sport qui fait travailler l'ensemble des muscles du corps. Elle peut être pratiquée à tout moment, mais quels sont ses bienfaits? Donc, درت تعريف ومن بعد عطيت سؤال باش نقدر ندخل بيه للشرح تاعي. D'accord? Donc, قلت باللي المشي هو رياضة اللي تخلينا نخدموا كل عضلات الجسم. Elle peut être pratiquée ننجمو نديروها يعني ننجمو ندير المشي في أي وقت بصح ما هي يعني محسنات ولا محسنات هذا المشي. داكوغ دونك هنايا بديت دابور قريناها في لي كونيكتور دي نيميراسيون. لي كونيكتور دي نيميراسيون عندنا دابور ensuite enfin puis
premièrement, deuxièmement, باش ندير التعداد. d'accord. donc d'abord اولا cette activité باش ما نعاودش نقول la marche درت un substitut. cette activité permet de perdre du poids. هاد الرياضه تسمح لي باش نقص الوزن. lutter contre l'obésité وتحارب ضد السمنه et d'activer la circulation du sang وتخلي دوران الدم يمشي مليح. ensuite donc d'abord ensuite بعد ذلك elle réduit aussi les risques de maladies cardiaques تنقص لي من الامراض تاع القلب et améliore le rythme respiratoire وتحسن لي من التنفس تاعي. enfin أخيرا la marche est un sport qui procure une détente psychologique, soulage l'esprit et permet d'évacuer le stress du quotidien. قال لك enfin أخيرا لا مارش هي رياضة اللي تخلينا نديرو يعني راحة نفسية ديتونت بسيكولوجيكية راحة نفسية سولاج ليسبري يعني النفسية تاعنا تبقى مريحة وتخلينا يعني نتخلصوا من ستريس دو كوتيديان يعني الضغوطات اليومية. داكوغ دونك درنا تعريف درنا سؤال لأنه تكست اكسبليكاتيف لازم ندير سؤال باش نخرج في العرض تاعي ودرت الخاتمه واستعملت لي كونيكتور دينيميراسيون واستعملت ايضا كلمه كي اللي هي تعطيني بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. دونك استعملت كل الدروس اللي درناها في هذا المقطع. نعاود نقراها لكم. l'importance de la marche à pied. La marche à pied est un sport qui fait travailler l'ensemble des muscles du corps. Elle peut être pratiquée à tout moment, mais quels sont ses bienfaits? D'abord, cette activité permet de perdre du poids, lutter contre l'obésité et d'activer la circulation du sang. Ensuite, elle réduit aussi les risques de maladies cardiaques et améliore le rythme respiratoire. Enfin, la marche est un sport qui procure une détente psychologique, soulage l'esprit et permet d'évacuer le stress du quotidien. ان شاء الله نحط لكم الصوره تاعها في اخر الفيديو وما حتى في اخر الفيديو واذا حملتوا الموضوع غادي تلقاو الحل تحت الموضوع وتلقاو لا برودكسيون اكريت مكتوبه ايضا. فوالا وصلنا لاخر الموضوع حلينا الاختبار وان شاء الله نزيدكم اختبارات مازال الوقت باقي لنا اسبوع كامل ان شاء الله بالتوفيق للجميع. داكور نقول لكم بون شانس et bon courage surtout. J'espère que cette vidéo vous a plu. Donc si vous avez aimé, likez, partagez et abonnez. ونشوفكم très bientôt فيديو جديده. تبقاو على خير. ماذا بكم بارطاجوا بزاف. Merci.